Rimchaksoa ripengrang, nisoenggipa na·simang sakantikon na·simangna anga da·al agatna sika. Bangladeshni skotong Dhaka city-o A·chik jatrang iano donge mai ka·enga aro iano songdonge A·chik jatrang mai mai kamko ka·enga, mai dakenga, uarangni nokdang aro family-ni obostarangko na·simangna mesokna jotton ra·gen. Ripengrang na·simang ma·sia ia ong·a Dhaka city. Dhaka city-ni Kalachandpur biap ong·a ia Garo Bazar. Iano Garorang bang·bea Garorangan iano dokan dakenga, saobarangde iano business ka·enga, nang·ni misu samjakko palenga, na·simangna iako joljol mesokna jotton ka·gen. Ripengrang na·simang nikenga, iani saksa abi nangaigen mo. Abini dokano re·baa, ia abini dokano man·enga, na·simang nikenga, iano ang·ki kuchia man·gen. Aro iano ta·rengba man·a. Ripengrang, na·simang nikenga da·o ian Bangladeshni skotong Dhaka city-o, ia Kalachandpur minggipano A·chik jatrang bang·bean iano songdongenga. Songdonge rokomari business-ba ka·enga, saobade service ka·enga. Angni abi donga, abini bimingko mai minga? Josinta Mrong. Soilan Gabil. Francis. Francis Sangmama Marak. Chicham Nirmal. Nirmal Sangmama Marak. Marak. Ni. Angni namko Ganesh Sangma. Joy. Joy. Agidok Chachi. Agidok, oh. Martin. Martin Sangmama Marak. Sangma. Ada nang·ni biming mai? Sebok. Sebok? Oh. Marakma Sangma? Sangma. Sangma. Bimingko mai minga? Aron Dibra. Angni bimingde Mohima Dopho. Mohima Dopho mingana. Iano Dhaka city-o A·chik jatrang re·bachenggiparang aro iano songdonggiparang badia badia biapni ong·a sing·atode ian na·simang ma·sia Basgaon Ramanathpur Netrokona? Netrokona. Netrokonani. Jelo. Angni songara Nalitabari Nijpara gram ga·aka. Adani song bano? Dubora thana. Acha. Durgapur. Durgapur. Haluaghat Gobrakurani. Song Haluaghat, Sapmari Khanda. Song noki Haluaghat, Haluaghat se. Haluaghat. Haluaghat Singorbar Pagara. Kalara? Dubaura. Dubaura. Ha, Sapmari. Acha, na·song uncha chel·achane Dhakaona mai nangana re·baa? Dila chona chingade a·ba rama dongja, hina ganda service ia chakri ka·emingna, cha·na inemingna hi·baa. Da·o ia chona dokanko ra·emingna atchongamong. Da angni buraniba chakri dongja, angniba chakri dongja. Da·o ia ikon chingade ichan alamala kosto dake cholinggipa. Acha, abi gimikni dokankon nikengjok dal·kalara, saobade no building dakakon ra·e donga, nang·ni dokande maina chona? Angni dokan to koronana skangde angni dokan dal·amung. Ebong koronani somoio anga e dokanchan tanga. Bimung nasan town city ong·a iane. Andiki kam ka·e janggi tanganade namen neng·nikaniko ong·a. Dakpe namen kostoni ong·a iade motorba ong·jane. Ja·tangcha cycle sala dake saltingtinge iano Dhaka city-o dongenga. Ini ja·manoba family-ko ra·e, bi·sa angni ra·emna nokko para ra·e dongna nanga. Nok barana jasao bate on·na nanga? Iko ta anga on·enga nangni 6600 taka. Iko 600 on·engana. Iko 6000. Daban ini dongchakgipa nokko bate on·na nanga bara? Ungko nangni 18000. 18000. Nok bara bate on·na nanggen a? Anga nok bara 6000. Acha, ia dokanni bara bate iakode? Ino 2000 tongsa. Bang·bea mandin kam ka·enga, saoba service ka·enga, saoba business ka·enga, uandake atchu saksaba iano kam ka·enga, chonaba ong·bo, dal·aba ong·bo, jeba ong·bo, atchuni nokdango batasak mande donga? Angni nokdangode sakbri. Nang·ni nokdangni obostarang mandoko sawa sa dongkonga? Angni nokdangde, angni sede, da·ode, angmungde dongja. Angni bi·sa sakgittam donga. Acha, na·a ia bi·sa sakgittamna ian kuchiarangko, iarangko palimna na·a cholina man·ama? Cholinga, age cholia mungda cholinga, besa kina kom. Da·ode na·a iako ka·e nang·ni nokdang dakna cholinga kamba nini. Na·a sakgittam bi·sana iachan cholina man·ama man·ja, man·jamo? Man·ja, dekin alamala bi·sarangko poraia, aro dekin mabarkimna dinane din kam dekan sarin ponainga. Mikkangchi re·baengjok Christmas, jeko aganode Bangladeshode Borodin. Da·o Borodino nang·ni jikna dena, bi·sana, amana, ambina, china, ba·ra chola ra·angna gita nang·ni mai program na Borodino re·angma re·angjawa? Eo, tangka dongja. Chanchie dongoba angade re·angna man·jano. Acha, na·a Borodinna tangka poisa chimona man·jok? Niko jamungno. Ba, niko man·no, dina ba, dicha. Acha, na·a ia Dhaka city-o badia bilsi re·bachengana, skangba baita bilsi ong·jok Dhaka soro? Ei 8-9 bosor ong·jok. Angade da·o 10 bilsi ong·gen. Ayao, angade 20 gapang ong·ahajok. Ia 10 bilsio anga Saksan songsar chalaiaba khub kosto ong·a. Ekbare kosto ong·jakonba? Kosto ong·a, ong·gnokmona. Da badita agangen, mandi. Bangladeshni skudong Dhaka city-o Kalachandpuro saksa atchuko nikjok, atchuni bilsi batong atchu? 93. Acha, na·a Dhaka city-o mai dakna atchu? Bortoman da·ode security guard. Na·a nibo saobade chanchinaba donga, A·chik jatrang Dhaka city-o dongana, songdongana. Dhaka city-o songdonganan, indake ramram dake janggi tangna man·ja. Namen neng·nianiko man·a, na·simang nikenga. Ia riksa sale bisong ianon salna sal income ka·enga, uakon ra·bae cha·enga. Ripengrang na·simang nikenga, A·chik jatrang ramramari janggi tangani ong·jan, dakpli kosto dake duk chake janggi tangenga. Namen dukni katta ong·a, ian kuchia supru pali mamungde. Kosto ong·a, tobuo mroknaya. Cholina man·ja, man·jaba marakno sa dake nangna. Anga saksan khub kosto ong·a. Uni ja·manoba be·en bimangrangba namja. Cholina man·ja, anga sachako jak patinoya. Ano nok bara, dokan bara, cha·a re·enga, bi·sarangni skul khoros, private khoros, onek bang·a. Indimona bang·e cholina man·a. Ripengrang na·simang nikenga, saobade aganaba dongmo, A·chik jatrangba Dhaka city-o bang·a. Bang·a A·chik jatrang Dhaka city-o songdongenga. Saobade kusi ong·e songdonga chanchinaba donga, kusi ong·jane, bang·bea manden donga, namen duk chakesa Dhaka city-o donga. Songchi nokchi amsokjani a·sel Dhaka city-o re·bae kam ka·enga. Saobade man·e cha·enga, saobade man·e cha·jaenga. Uandake na·simang anga ian mesokatna jotton ka·jok, ia Bangladeshni skudong Dhaka city Kalachandpur iano A·chik jatrang bang·bea. Iako anga mesokatna jotton ka·angaha, na·simang matchote niani gimin na·simang pilakkon anga mitela. Aro changgipino video man·a gita na·simang ang baksa dongpabo. Mitela pilakkon.